Kaponi takte buksong hanya hailam jogo kothom bijap channel o hingke finally chini bai patal kenya kaijagui paikha iko norok joto no oro nugui mankhana kothoma bijap channel ni bisingtwi borok no kha kaham tei congratulation hinui yaphoro bongni nukhungo hamari manui tongthung ang abono naio tei thia sak kaglai phuilaring yawi kwni khaino tongui thanani wngthung hingke khaponi takte buksong norokni bwkhao collection phai mano omo to chini borok wngui maya khoroksa bukung kolok si bo bahai abo bai kaijak rok ni norok uansugui phano mano phiaba omo wngkha chini tiprasaya bo bukung kolok bai no kaijaka phiaba bo o jaga o sao jomotia deborma se kaijakui mano hingka hingke kubuni kaas bai bo chwng kaijakui mano omo hairok ni no bo bini kailabari o manjak phainai borok rok no omo hairok ni bo sai khwnarika bo sana naimani wngkha bini chwla bo khoroksa ST no khopjago hinui bo saka phiaba omo bwswk jorotui kubui omo bono saimano chwng to oro just bukung kolok nugui tongo oro chwng kono certificate rok bo nugya phiaba bo ST hinui nai saui tongo haike khaponi takte bukhukchung chini bukhuk patal kenya nugjagui phaika hingka khe jekono jaga phano bono politics ni kok no nori rohnani abo impossible abo norok joto no saimano hingke bo tini bo haino bini kailabari o bo kaijakmani kok sate sate no bo politics ni kok no bo sai khwnarikha haike bo tamoni bagui politics ni kok no sadio ma tubuka hingmale hingke bo to norok joto no saimano khoroksa bo tiprasa rok ni bagui se tiprani bukung kolok rok no nori rohnani bagui se bo choba khlaijak borok hingke kwbangma lukurok ni bwkhao no omo hai sumung rok tongnai bo kaham khe no saimano nwng khoroksa tiprasa wngui se uansa rok no o tiprani nori rohnani hinui choba khlainai borok nung tamoni bagui tabuk khe bukung kolok bai kaijaka hinui rogo baksa baksa collection phano khai mano oboni bagui no bo swkang swkang no omo hai hinui saui tongkha hingke bo o jaga o omo hai rok hinui saka chini borok rok kaijakmani wngkha kaisa family bai tei kaisa family simi plus wngya hingke chini phola bai phola bo kwnui kaisa wngui thango omo hai rok hinui saka tabo hingke omo to bo saya phano chwng joto no sai mano kaijaka hingka khe sori bai sori simi plus wngya atma bai atma bo mane kwnui kaisa wngui thango omo rok no to bo saya phano joto borok no sai mano hinui ang kha khlaio phiaba bo omo hai rok hinui saka hingke deborma bai jomotia koloi bai tripura kaijaka hingke simida atma kainui kaisa wngba dunia ni joto borok tamo tiprasa tamo uansa tamo toksa joto borok no god srishti khlaio swnamnaisa kaisa no hingke nwng deborma phano wngui tongdi uansa phano wngui tongdi deborma bai uansa phano kaijakdi ta hingke kaijaka hingka khe bongni atma khe kwnui kaisa wngya deba gang borok no kono aswk sai tongo nango haida gang borok no ang aswk mane khanaui tamo hayungjago ta hingke khaponi takte buksong norokle tamorok sanani muchung borok ni o kaijakmano tui norok comment khai sanani tapukdi tei ang kok samani rok chajaga rok phano wngui tongkha hingka kisa ignore khlaidi tei chajagui tongkha hingka khe like khainani tapukdi hingke khaponi takte buksong ang o kok rok no sana muchungya phano ma sachinai phiaba chini bukhuk patal kenya bini kok samung bai bini samung kisa phano gwdalya mayong ni buwa hai mayong ni buwa buino phunukmani alka chamani buwa alka hingke bai patal kenya ni kok no bo ang omo haino wngjago bini je kok samani opposite samung mangsi bono khai tongmani nugo ang kaisa jaga o phano bini kok ni mote khai je bo kok samo hai khe no samung khlai thangmani ang kaisa jaga phano nugyakho o kok rok no ang aswk sanani thanglak phiaba bini kailaibari wngkha finally bo aswk bui bai sikla bwrwuichwk chwla buya bwrwi buya rok no bui bono bengailaimanini tabukhe bobo kaijagui phunugui rikha sautal phano wngkha munda phano wngkha tobo bini sai hinui bo lukurok no phunugui rikha omono joto ni sai kotor hingke norokle bai patal kenya no tamo sanani muchung comment khai sanani tapukdi hingke tini ni bagui aswk no wngsitung jotono no hambai video puilani theke paithak tongnai naitongmani bagui jotono no hambai।